Pamiarsa, pangawit bulan Désémber, pangarga bawang miwah tomat mawali nincap. Parindikan inucap kauningayang olih para krama sané madolan ring Pasar Badung, Dénpasar, daweg rahina Anggara 3 Désémber, warsa 2024. Manut ring data Badan Pusat Statistik, BPS, Provinsi Bali, panincapan inucap ngawinang inflasi ring Bali antuk wilangan 0,5%. Daweg kacunduk ring lantai 1 Pasar Badung, pangadol sembako Surya nguningayang, mawit aminggu lintang pangarga bawang miwah tomat sayan nincap. Minakadi bawang sané sadurungnyané mapangarga 25.000 rupiah kantos 30.000 rupiah, mangkin nincap dados 24.000 rupiah akilo. Indik arga tomat mawit 10.000 kantos 15.000 rupiah, nincap manados 20.000 kantos 25.000 rupiah akilo. Indik pangarga sané tiosan, minakadi pedes kantun degdeg. Parindikan sané pateh taler kauningayang pangadol tiosan, Ibu Puri, arga bawang miwah tomat nerus nincap. Tanggal 3 bulan 12, 2024, yang naik ya bawang merah sama tomat. Tomat dari harga 10.000 sampai 15. Sekarang tomat harga 20 sampai 25. Tuh. Bawang merah ya dari 25, dan sekarang 30. Sekarang naik lagi jadi 35. Itu bawang Bali. Kalau bawang Bimanya 40. Yang naik bawang merah. Dari harga berapa ke berapa, Bu? Kemarin harga 30, mangkin ampun lebih ke 30. Kurang lebih berapa nih, Kak? Pengencernya 40 yang super, jero, cross. Mun ané nomor 2 di 36. Nih, ampun masotir nih, Kak. Nah, mun grodogan murah. Berapa nih, Kak? Grodogan 32, 33, tomat mahal saja nih. Dulu awalnya, Bu? Awalnya ngecer di 10.000, mangkin 20. Yang super jos di 24. Satios punika, pangadol jangan sané madolan ring lantai 2 Pasar Badung, Ibu Ana maosang, makudang-kudang soroh jangan taler arganipun nincap. Minakadi buncis sané sadurungnyané mapangarga 10.000 manados 20.000 rupiah akilo. Arga selada taler nincap mawit 24.000 dados 70.000 rupiah akilo. Sapunika taler timun Jepang, mawit 800.000 manados 15.000 rupiah akilo. 20.000. Ya. Tapi malih, Bu? Selada dari 30, 35, sekarang 70. 70? Ya. Nika aja nggih? Yang naik apa lagi ya? Timun Jepang. Timun Jepang. Timun Jepang dari 8.000 sekarang sudah 14, 15-an. Panincapan arga inucap mayus ring inflasi bulanan ring Bali, napi malih ring makudang-kudang wewidangan sampun ngranjing masan sabeh sané mayus ring hasil panén petani hortikultura, kawewehin antuk panincapan arga BBM non subsidi ngawit 1 November 2024 lintang. Indrawan, Bali TV.